Nanga bwanji kama ndichitikira izi mango yang'anira, yeah. Kuti bandekanda esesa koma mphamvu zanga zikuperewera. Unduna ona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo, chitukuko cha mmadanisa maliro cha anthu pa 25 Novemba udakhazikitsa kampeni yokumbukira masiku 16 othana ndi nkhanza kwa amayi ndi atsikana. Mutu wa chaka chino, pomwenso tikukumbukira kuti papita zaka 30 chiyambire kampeni, ndi tonse pamodzi tithetse nkhanza kwa amayi ndi atsikana m'Malawi. Chitanipo kanthu, lekani nkhanza kwa amayi ndi asungwana, chitanipo kanthu tsopano. Uthengawu akukupatsirani ndi aunduna oona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo, chitukuko cha m'madera ndi chisamaliro cha anthu, mogwirizana ndi kanema waluntha ndi chithandizo chochokera ku Norwegian Church Aid ndi Dan Church Aid. Sikukhwimananga undi ufitika mami ndauze sangamve. Pandaspidi apa tendi vana wovasambira sukulu kweni vendi masuzu ghakuvwa ndi kulongolo kweni msana wale nawu vakwasika ndicho tichita panu vendi uthenga wakuti vati pasi uthenga wawu wemu magawo gavi wakwamba vendi vithuzi vovalongongi kweniso vakambengepo chochilipo yewu tiyeni tiwakhazi mwalwana. Pechithuthuzipo peva msungwana ndi mnyamata vakumbatiyana sontivwe nkhani yo ilipo. Msungwana watenda pandowa wakumana ni mnyamata mbwe watumchichiza kumufyofyontha kumbi ichi ni nkhalu ya mamba awa izi ni nkhaza kuwasungwana ndi kwa nyinafwe. Chithuthuzi chaki ndicho walongonayu. Pe msungwana ndi mnyamata oludoda ndi nyinafwi. Msungwana wapinga kachikwama kaki wanotha watenda pamsewu mamphawamapha mnyamata mbwe wabisamia watumusaniya ndi kumkowo kumuthyandali ndi kumukolere kumbi ichi ndi chinthu cha mamba pachalu chidu awa ni nkhaza kwa nyinafwi ndi asungwana. Vitutuzi vivo na vuso valongo vasungwanawo. Pepani kwemphepu kweni ndi venvo vitutuzi vilongo musungwana mwana wa sukulu wepenipo. Chitutuzi chakwambacho ni msungwana mwana wa sukulu kweni waja pa wheelchair mukilasi asawalemba wasambira asambizi watuza kweni so achonga ntchito yake kweni pakuchonga mbwene atumukoloweka mukhosi ndi kumtoskatoska so mawe ni ngalo yeniyo ichitika nyengo zinyaki kumasukulu. Chitutuzi chinyaki chekudzanja langu la mazge peada wala amdala phalale kulikuli anyengezele mwana wakulumala waja pampandu wakwendi apu vatumnyengezereni ndalama kweni ndi chakulata chakuti ampalapasi palapasi posi po akhumbiya iwo ni nghalu ya mamba iyi awa ni nkhaza kwa nyinafwi ndi kuwa nasungwana. Pe chithuthuzi chowalongo pe msungwana kweni wendisuzgu la kuona wakhumba kujumba msewo. Msungwana Wasuzula kuulelesa, wakumana ni mnyamata wakhumba nge watumovya kuti wamovyi kujumba wamamba msewa sakuti wa galimoto kweni ni mtima wakukhumba kuti wachiti naye chiheni asani woona galimoto ituza mbwenu watumujowo ndi kumuthawa kwambula kumovya omamba. Izi nazo ni nkhaza zichitika mchalo chidu. Kumbi uyu kachitiduka vyo anganya mbumamba awa ni nkhaza kwa nyinafwe kweniso ndi wanasungwana. Vitutuzi vivo vilongo wasungwana ndi mnyamata. Aha, tivwingani yo ilipo yatikambiyengi. Chitutuzi ichi cha kwamba munyamata oludoda la japampandu mbwele pe lilelesa kundowa laona msungwana olunyinafu watenda mbweli konoza aiza tizije panu mbwenu ndi chakula chakuti pali japali kama malonji kweni mbweli palapasa so mnthangala ndivu vichitika ndivu vepa chithuzi ichi. Chitutuzi chinyakicho pe msungwana wagona kuchipinda usiku manyimba wisi manyimba msani yapu manyimba sibweni waki mbamba ne waki usiku mbwenanyanyatia atumjulia mbwenatumuko ndikumukolele kuchita naye weheni. Kumbi izi ni njitu za mamba mchalo chidu awa ni nkhaza kwa nyinafi ndi wanasungwana. Chitutuzipo munyamata oludoda lende msungwana kweni muliwoni volichita dodalo asalitenda laona msungwana olunyinafwi mbwenu liko mbwelituza watenda mbwelikwizu walaya lake. Ni nkhaza izi zichitika mchalo chidu. Kumbimbu moyo wa mamba anganya awa ni nkhaza za mchalo kuwasungwana ndi wanyinafwe. Pakumaliya pechinyaki ichi munthu wasuzu lakuona watenda pa msewu wakumana ndanyamata mbwenatu mukonya munyaki waseka ye chiguzi ukongwa. Zosi izi ni nkhaza anthuna ni nkhalu ya mamanganya awa ni nkhaza mchalo chidu kwa nyinafu ndi asungwana. Sonu tivu ivo wakambengi mnyamata uyu taonga pa vitutuzi vosi ivi taika yapa ama president a first lady vitutuzi vakupangana pambana ivi vilongo nkhaza zozichitika mchalo chidu zakupambana pambana. Asani ifwi tikhumba kwa chiita ripoti kumalu akwenelenge ku polisi kwa alisya kuchipatala kumafumu mchigawa chidu kayangu koti. Asani tieluziyepu mundikaza sawatenda musungwana wa mchimbilia wa mkuisa wa mkolele waliya wakhumba kwa chidandaula ukutazumbuwa ku polisi. Vandu akuti amovi kulongoso kuti apolisi amuvwi awa isita vandu vasuzula kuvwa ndi kulongolo kulive. Kuchipatala asani tititi tikadandauli olutatama oluvyamtunungendi uvya tichitikiya wakutilongosole kulivi na kusowa wakuti wangatikongoske umamba. Sonu muchalo chidu isi vandu vasuzula kuvwa ndi kulongolo tikumana ndi unonono ukulu kweni nasiso tikwasika ndi nkhaza za mtundu wonse zotalongo yapo. Tipemba ama first lady. Kuti mutovi muchalo umu mumaofesi mosi mwapereka maservices nga mtundu uwu mutivikiyemu vandu akuti angaovyanga kulongoso kuti nasi tilondiyengi chovyo mwakwenere. Yewu tawonga sumangani. Tsopano timva nyimbo kuchokera nkhanza zosiyanasiyana zimene zimachitika pakati pathu. Anthu amaganiza kuti ana a deaf sangayimbe, ndetiyeni timve uthenga umene atibweresera. Amayi asungwana ndi olumala, amayi asungwana ndi olumala, anthu akuwachitira nkhanza zosiyanasiyana, akuwachitira nkhanza zosiyanasiyana. Marubino akuphedwa ndi kudulidwa ziwalo, amayi kumenyedwa ndi kudulidwa mabere, asungwana kugwiriridwa ndi azibambo, asungwana kukwatizidwa atichepere. Sona umbawi umatipusisa, umbawi umatipangisa kuganiza mopepera, tikudabwa asing'anga kutinamiza kuti tikapa mundu tizalemera, koma tikuona sing'anga omwewo akuyenda pansi alibe ngakhale njinga yakapalasa yomwe, alibe ngakhale ndi njinga yakapalasa yomwe, koma tikuona be mabwanawa akupita be kwa sing'anga konko. Tikupemba mai presidenti titetezeni olupala amayi asungwana, anthu oyipa mitima wa asanatiphe. Zikomo kwambiri. Nanga bwanji zikamandichitikira izi mango yang'anira, yeah. Kuti bandekanda esesa koma mphamvu zanga zikuperewera. Unduna ona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo chitukuko cha mmadanisa maliro cha anthu pa 25 Novemba udakhazikitsa kampeni yokumbukira masiku 16 othana ndi nkhanza kwa amayi ndi atsikana. Mutu wa chaka chino pomwenso tikukumbukira kuti papita zaka 30 chiyambire kampeni ndi tonse pamodzi tithetse nkhanza kwa amayi ndi atsikana m'Malawi. Chitanipo kanthu, lekani nkhanza kwa amayi ndi asungwana, chitanipo kanthu tsopano. Uthengawu akukupatsirani ndi aunduna oona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo, chitukuko cha m'madera ndi chisamaliro cha anthu, mogwirizana ndi kanema waluntha ndi chithandizo chochokera ku Norwegian Church Aid ndi Dan Church Aid. Sikukhwimananga undi ufitika mami.